Каумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсимә Иштанова. Программабыздың қонағы Башқұртстандың дәүләт йылышы Құрылтай депутаты Юнир Котлыгужин. Юнир Галменович, Каумыгыз. Каумыгыз. Шулай итеп, ошо көндәрдә илдә Коммунисттар партияһы гомумән Фридрих Энгельстың тууына 200 ел тулуы билдәләнә. Башқұртстан коммунисттары билдәле идеологты нисек хәтергә алды? Фридрих Энгельс ул күренекле галим, әйтәйек, көрәшче, хезмәтсәндәрнең яклаусыһы булды бит инде. Бөек Карл Маркстың иптәше һәм дусы. Ул безнең йөрәкләрдә улар бер-береннән аерылып тормаган шундый күренекле эшмәкәр кешеләр бит инде. 28 ноябрьдә уның тууына 200 яшь тулды. Безнең Башкортстан Республикаһы комитеты без онлайн формала хәзер менә шулай өйрәнеп алдык бит инде. Политучеба дигән мероприятие үткәрдек республика буенча. Һәрбер райондан каланан тәүге тапкыр сыгуга карамастан где-то яртыһы безнең менән связьда. Бәйләнештә булды. Бәйләнештә булды, әйе. Без Фридрих Энгельстың тууын менә шул яңа безнең политический учебаны башлап җибәрү менән туган көнен билдәләп үттек. Бұл укуларда нимә турында һөйләнде, һүз нимә турында барды? Монда беренчедән Фридрих Энгельстың менә эшмәкәрлеге буенча ул бит инде Карл Маркстың дәвам итүче дусы булды һәм ул менә ысынлап та безнең менә дөньялагы үсеште Карл Маркс өйрәнде бит инде экономик яктан һәм менә шул төп эшләрнең бере капитал китабы бит инде. Менә шу эштең ул икенче һәм өченче томын эшләп менә шул тәрҗемә итеп басып сыгаруга Фридрих Энгельс бер үзе эшләп сыгарды. Шуның өчен аның да әһәмияте бик зур инде. Бuna ошо күренекле идеологтардан, галимдардан нинди фикерләре бүгенге заманга ла аваздаш, актуаль дип әйтә алабыз? Бұл марксист ленинистларның эшләре бүгендә мөһим, чөнки моны алга үсеш алган илдәр, бигрәк тә яшьтәр моны ошо Карл Маркстың капитал дигән эшен ысынлап та яхшылап өйрәнәләр. Унда ул күрһәтелә бит инде нисек моны шул эш производствоһы алып барыла, моны кем ошо эштең һөҗүмтәһе менән куллана, моны шуларда барыһын да аңлатып бирә. Нисек ул эш хакы барлыкка килә, кемдер моны прибавочный продукт, прибавочный стоимость барлыкка килә, моны шуларды гадел ямгыятьтә үстерү өчен кулланылырга тиеш. Моны шул күзлектән караганда Маркс, Энгельс, Ленинның эшләре бүген бигрәк тә мөһим дип исәпләйм. Актуальлыгын югалтмай, димәк? Актуальлыгын югалтмай, әйе. Әлеге моны коронавирус үзенең үзгәрешләрен кирткән хәлдә лә ул моны тормыштың әйтәйек нияте моны шул табыш алу өчен юнәлтелгән бит инде. Шуның өчен безнең Рәсәй иленә лә, безнең Башкортстанга ла бигрәк тә үзебезнең илдә yetiştirgen продукцияларга әһәмият бирмәенчә турып, без табигать байлыктарын гына хатып, без алга китә алмыйбыз. Менә шуны без аңларга тиешбез. Шуның өчен безнең менә КПРФның антикризисный дигән программаһы бар бит инде. Менә шуны аңлап эш иткәндә biz әйтмәйбез, безнең программаны тулынса алыгыз да эшләйек дип. Ну, хотя бы менә шул ниндидер тәкъдимнәрне кабул итәргә. Әйе, безнең партияның тәкъдимнәрен алып, менә экономик яктан, патриотик яктан, менә укыту мәсьәләләрен, һаулык хаклау мәсьәләләрен күз уңында тотып эш итәләр дә, ул безнең халык өчен бик тә файдалы булыр иде
дип исәпләйем. Тәкъдимдәргә килгәндә, ошо көндәрдә Дәүләт Йыелышы Корылтайда Яшьтәр палатаһында Рәсәйнең яшьтәр сәясәте закон проекты тыңланды. Был Яшьтәр палатаһында каралды. Әмма был закон проекты, Рәсәйнең яшьтәр сәясәте дигән закон проекты, ул күптән көтелгән закон. Чөнки ул илдең киләһе елларга яшьтәр сәясәтен анык кына билдәләй. Был закон проектына һеҙҙең тарафтан инде тәҡдимдәр индерелә, инде фекерҙәр еткерелә беҙҙең партия вәкилдәре. Яшьтәр мәсьәләһенә килгәндә, ул мына киләсәк тормош өсөн ул бигерәк тә мөһим. Яшьтәрһеҙ һәм үҙебеҙҙең ололарҙы хөрмәт итмәһәк, беҙҙең илдең киләсәге юҡ дип әйтергә кәрәк. Шуның өсөн яшьтәр мәсьәләһендә беҙҙең программа мына шулай тәҡдим итә инде. Беренсенән, уҡыуҙы буш уҡытырға кәрәк. Мына беҙҙең күңелгә ятмай мәктәпкә барыуҙан башлап аҡса түләй башлайҙар. Һәм дә бигерәк тә балалар баҡсаһына ла һорайҙар бит инде. Ул теге нисек әйтергә, пожертвование тип тә атайлар аны. Ну, андый ваҡытта ярҙам кәрәк. Ну, ул ай һайын түләүҙе һорап торһалар, ул бит ул ысынлапта түләп балалар баҡсаһына йөрөтәбеҙ, түләп уҡытабыҙ, түләп белем бирәбеҙ, юғары һәм урта белемдәр. Мына беҙҙең партия уға ҡаршы. Һәм мына йәш белгес диплом алғандан һуң беренсе эш урынын булдырырға кәрәк. Мына Советлар Союзы ваҡытында ул бит андый нәмә шул тиклем яҡшы ойошторолған ине. Беҙ уҡып бөтөргәс, 3 йыл эшләргә тейеш инек бер эш урынында, направление буйынса барып. Ә кемдәр бармай аларҙы көсләп дигәндә эшкә урынлаштыра торгандар ине. Әммә тап ошо система ризаһыҙлыҡ тыуҙыра ине бит. Ул мына аның бит бер яҡ ситтән икенсе ситкә ташланыу ул мына дөрөҫ түгел. Ул ваҡытта, может быть, ниндәйҙер льгота бирергә кәрәк булғандар. Ә мына хәҙер йәштәр бер диплом, 2 диплом, 3 диплом менән эшкә урынлаша алмай йөрөйләр. Ул бик тә ҡыҙғаныс күренеш. Шунан һуң мына гарантированный эш хаҡы булырға тейеш, беренсе эш урынында. Ул йәш белгес бөгөн уҡып бөтөрөп, бер нисә дипломы бар, опыты юҡ, аны эшкә алмайлар. Опыт кәрәк тип. Шуның өсөн ул опыты ла булыр ине. Аларҙың күбеһе мына ошо беренсе эш урынында тороп ҡалып, улар төпләнеп эшләп китәләр. Һәм йәш ғаиләләр барлыҡҡа килә. Ғаилә мәсьәләһендә бит инде мала семейка тигән программаны бит беҙҙең илдә кертергә була. Мала семейка алһындар йәш семьялар. Шунан һуң беренсе бала тыуа, икенсе бала, өсөнсө балаға мына шуларҙы стимуллаштырған ваҡытта материал яҡтан да, мораль яҡтан да беҙҙең тормош ул алға китергә генә тора. Йәштәрҙе ҡеүәтләү кәрәк. Йәштәрҙе ҡеүәтләргә кәрәк. Кемдәр эшләй, аларҙы маҡтарға кәрәк. Кем эшләп еткермәй икән, әҙерәк кенә тәрбиә эшлә үткәрергә кәрәк. Һеҙҙең партияла йәштәр бармы? Беҙ бына өйрәнгәнбеҙ Коммунистар партияһында күберәк оло быуын вәкилдәре тип. Был хата ҡарашмы? Бармы һеҙҙә йәштәр? Ул хата ҡараш дип иҫәпләйем. Сөнки беҙҙең партияла оло йәштәгеләр дә бар, урта йәштәгеләр. Мына аҙаҡҡы 3 йылда бигерәк тә 30-40 йәштәгеләр беҙҙең янға киләләр. Беҙҙең шул уҡ ваҡытта Ленин комсомолы әллә йәшәп бара. Беҙ был комсомол ойошмаһына йылына 200-300 кеше килеп тора. Бында студенттар да бар, йәш эшселәр бар, бигерәк тә уҡыусы балдар да килә. Беҙ шулай уҡ Ленин бабайҙың тыуған көнөндә 22 апрелдә йыл һайын пионерға ла ҡабул итәбеҙ. Мына шулай итеп, беҙ мына шул тарихты оноттормаҫҡа һәм үҙебеҙҙең эште йәнләндереп алып барыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Һәм ҡоролтайҙың эшмәкәрлегенә килгәндә, күптән түгел шулай республиканың ҡоролтайының йәмәғәт палатаһына яңы ағзалар ҡабул ителде. Кемдәр үтте унда? 10 кеше үткән һәм уларға һеҙ ниндәй өмөттәр бағлайһығыҙ? Ғөмүмән уларҙың бурысы нимәлә? Йәмәғәт палатаһы әлеге көндә мына беҙҙең йәмғиәтте демократлаштырыу осорында бик кәрәк әйбер тип уйлайым.
Шуның өчен безнең республикаларда менә шулай демократик рәвештә һайлап кую ул бик тә яхшы. Без бит инде комитетта 36 кандидатура карагайнык. Менә шул 36 кандидатураны bütün дәүләт йыелышы яңынан карап сыгып, шуларның 10-ын һайлап куйды. Бында, конечно, минең күзлектән караганда безнең конкрет кандидатуралар булманы. Менә шул кандидатураларды политик партиялардан да тәкъдим иттерергә кирәк. Менә бу үзебезнең дәүләт йыелышының эшенә икенче юлы кертирбез дип уйлыйм инде. Шулай булуга карамастан, без менә коммерцияга карамаган җәмгыятьләрдән карап, җәмәгать эшләрендә әүземлек күрсәткән кешеләрне укып, ишетеп, телевизордан күреп, менә шулайтып ориентироваться итеп һайлап куйдык инде. Уларның бурысы нимәле килеп сыга? Ул һаман да менә республиканың башлыгы 10 кешене һайлап куйды, дәүләт йыелышы 10 кешене, һәм улар тагын да 10 кешене һайлап куярга тиеш. Менә шулайтып демократик рәвештә барлыкка килгән бу җәмәгать палатаһы bütün мәсьәләләрдә улар тикшерергә тиешләр. Халык менән шулай ук эшләргә кирәк. Аларның тәкъдимнәрен карап, улар тура башлыкка ла, дәүләт йыелышына ла үзләренең тәкъдимнәрен кертә алалар. Безнең партиянан да, башка партиялардан да һәм җәмәгать оешмаларыннан да тәкъдим итәргә кирәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы дәүләт йыелышы курултай депутаты Юнир Котлыгужин булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау сәламәт булыгыз.